kutlu bugün. Kardeş. Tamam şimdi var. Durun bakarım da ne kadar malam bekliyorum. Senin sağlam bakıt göz gemez özünde. Beni de bir sat bakıtın alsat. With me, please, porque este me loca. If you want to be happy, then touch your shower, just the first one. Çıkay birgü bulan mı olacak? Çıkay, zup, bari, jaksı oldu o da. Yeah, yeah. Oldu, spokoyun, oyunda bir şey oynadı. 90 birleri, birleri, ikileri. Davut ya, ağabey sesin der, sen. Sürüsük, basıska, anlayın. Uzağından girmeyeyim mi sakın şu an milli soy kaldı? Uzağından girmeyeyim. Davayeti setlilik ver mi? Ver ayı kapı. Tozlar ver! Ver ver ver! Aaaaaa! Ya biz kapıza atma. Қарсал үстінде Ақтау. Ақтау күтпеген жерден өте ыстық қарсал үстінде. Әкімшілік емес, егіздер. Үлкен рахмет сіздерге. Негізі шынында да күткен жоқпыз. Біз Ақтауда өте көп адам жиналатынын білген жоқпыз. Жиналған кезде өте қатты бақытты таңғалу болды бізде. Oh,
Сәлем мақтау, сіздермен бірге 91. Біз дәл қазір концерттен шығып болдық. Сіздерге үлкен алғысымызды білдіреміз. Мына жерде өте ыстық болды. Тіпті теңіздің өзі көмектесе алмай отыр. Енді алдағы уақытта Қостанай 11 күні бізді күтіңіздер. Біз дәл қазір аэропортта сіздерге бару үшін шығайын деп жатырмыз. Қостанай? Қостанай екен деп. Қараңызда.